Hai ripengrang, ian na·simangko pulsatai rimchaksotai ia gitalgipa video-na. Ian first round baita kal·jokna. First round-de ian 53 kal·jok, second-de ian baita kal·jokna, ian 78 kal·jokmo. Da·ode ia first-ni gita aro second-ni gita na·simangna hisapeming on·atengama. On·atengamo. Ian kal·genma kal·ja aganchona man·ja. Indakoba jekon an·tang hisapeming man·enga, ukode na·simangna watatgena. Ia, angade ian personal-ba ian YouTube-oba ian na·simangna on·atenga. Dikimna personal da·ode ian indake ong·gen. Personal success ong·ode ian YouTube-oba success ong·gen. Aro YouTube-o success ong·jaode personal-ba success ong·jok dakgen ne. Indakoba main target manchako jerangan ma·sijaenga, na·simang ango sing·atnaba man·gen mo, sing·atnaba man·gen aro contact ka·na man·gen. Knalba jerangan contact ka·na sika ka·bo mo. Da·alba ian maikai agangen ikora. Agana bon·cha namja. Dimna tindao je bong·sina joljol mo. Ian baita ong·gen. Knalni tarikko niangna mo. Ian knalni tarikara ong·jok. Ian 21, ja 1, 2024 ne. Oh, sorry, 24 oe. 2024. Ia. Tade ia 21 tarikni house aro ending-ko niangna mo. House aro ending-ko niangna. Skanggipa na·simangna anga house aro ending-ko ra·basengna mo. Da·o joljol niangaina. Ian da·alba ian 53-ko direct on·ata donga. Jerangan ra·enga uarangde man·taigen mo. Uan mijalming da·alming ian salgni success ong·jok. Angkon na·simang success ong·ja inema agana man·jawa. Jerangan angni video-ko niming salantini ra·enga uarangde man·gen aro agol sogol dake video-ko sale nigiparangde man·jawa mo. Badiako anga main ong·e aganenga. Badiako anga main ong·e aganjaenga. Iako name knatimbo. Da·an joljol niangaina house-ko mo. Da·ode house angni hisapeming man·ani gitade haida kal·genma kal·ja aganchona man·ja. Jekon an·tang hisap ka·eming man·achim, iako na·simangna ra·baenga. Ian baita ong·genna, ian 3 aro, sorry ne, ian 3 aro ia chira 8 ga·akenga ne. House mo. 3 aro 8 ga·akenga. Da·ode ending-ara ong·jok baita ong·genna. Ending-ko da·o joljol niangna mo. On·tisa angni jak writing-de namja na·song ma·sia. Tade angni hisape man·ani gitade ending-de iano 1 aro 6 ga·akenga ne. Da·ode ia house aro ending-niko kal·engon badiako maike kal·na nanggenna. Ian 31 aro 36 aro ia chi 86, 68 aro 18, 88 dakeba kal·bo mo. Ia house aro ending-niko kal·engon ulta pulta dake kal·naba gualpanabe. Baskobarangde ia house aro ending-nikon kal·na gong·bata mo. Ianiko ra·engon ulta pulta dake kal·na gualpanabe ne. Da·ode ianiko kal·engon ulta pulta dake kal·na gualpanabe. Ian dakeba kal·atna man·gen. Ia 16, 61 dakeba kal·atna man·gen. Ia ending raranikoba. Na·songni nikanira ia ending raraniko kal·na krae nikama nikja. Ianiko ending raraniko kal·na krae nikgenchim ong·ode ian 16, 61, 16, 61 dakeba kal·bo. Aro house raranikoba kal·atnaba man·taigen. 38, 83 dakeba kal·ataibo mo. Tade ia house aro ending-niko kal·engon 36 aro 31, 13 aro 63 dakeba kal·bo aro maike kal·na nanggenna. Ian 18, 88 dakeba kal·na man·gen aro 68, 86 dakeba kal·na man·gen mo. Ianiko ra·engon ulta pulta dake ra·na gualpanabe. Dikimna da·o joljol ian hit number-ko niangna mo, hit number-ara ian baita ong·genna. Da·o niangaibo mo. 96, 6-ko anga name seatengna mo. 96 aro ia chira ong·jok ian baita ong·genna, ian 42 aro ia chira ong·jok ian 56 ne. Da·ode iako ultatna mo. 56-ko ultagenchim ong·ode baita ong·genna, ian 65 ga·akenga. Aro ian 42-ko ultagenchim ong·ode baita ian 24 ga·akenga mo. Ia. Dimna ia 96-ko ultagenchim ong·ode 69 ga·akenga ne, ian dake ultae kal·bo mo. Da·ode ianiko kal·engon badiako hit ka·na nanggenna. 56 aro 65-ko ra·bate nibo, ia 69, 96-koba ra·kale nibo mo. Ia minggniko hit ka·e nibo. Da·o bata na·songni Nikanio angni hit number on·atgipa ia 56 aro 65 aro 96, 69-aramo. Iara hit ka·na krae nikama nikja, na·songni hisapo ba na·songni jumango ba na·songni target-o napama napjamo. Ia angni on·atgipa hit number minggnio na·songni jumang baksa ba target baksa melejagenchim ong·ode, ia 24, 42-koba ra·na gualpanabemo. Ianoba sas ong·e nikenga an·tangde. Ianikoba ra·e nibo. Dikimna minggipinona an·tin joljol re·angnamo. Ian baita ong·gen. An·tin da·o joljol niangtaina. Da·ode angni hisapeming man·ani gitade iano baitarang ong·gena. An·tin da·o joljol niangainamo. Ian sorry ne. 85 aro ia chira ong·jok ian baita ong·gena. Ian 26 aro ia chira ong·jok ian 17 ga·akengamo iane. Da·ode iako ultatna, ultatgenchim ong·ode ian 71 aro 26-ko ultatgenchim ong·ode ian 62 aro 85-ko ultatgenchim ong·ode baita ong·gena ian 58 mo. Ian dake ga·akengane. Ianiko ra·engon ulta pulta dake kal·na gualpanabe. Ulta ka·eming kal·na gualpanabe. Da·ode angade ianikora badiako hit ong·e nikbatengana ia 7, 71-ko hit ong·e niktaiengamo. Ianiko target ong·e nikbatenga. Da·ode na·songni jumango ba target-o meli melitaija ia 71, 17-ra. Da·ode ia mingsa mamoko anga hit ong·e nikenga. Ianiko na·songni jumang baksa ba target baksa meli nikjagenchim ong·ode ia 26, 62 aro ia 58, 85-koba ra·na gualpanabemo. Andake chanchipanabe, da·al mangmang ian 53 kal·a, 85 kal·jawaha ine chanchipanabe. Na·songni hisapo meli nikjagenchim ong·oba ba napjagenchim ong·oba, alim milim a·pangna gitade ra·e nipabone gong 5 gong 7 mangmangde iakobamo watpaknabe. Da·oro number-de mainanoba ska kal·enga, jara jara dakenga, da·oro jara jara dake kal·angamo, da·oro number-de. Unigimin ra·engon ulta pulta dake kal·na gualpanabene. Unigimin an·tin da·o joljol ian hit number-ko nirang·none. Ian last final ong·a nokmo, jerangan kal·na sike kal·bo. Kal·na sikgipa gijakbade nimangmangiba rotaibone. Ian baita ong·gen. 90 aro ia chira ong·jok ian baita ong·ana. Ia chira ong·jok ian 76 aro ia chira ong·jok ian baita ong·enga. Da·ode ianiko kal·engon badiako maike kal·taina nanggna. Da·o anga ian joljol na·songna ra·bataigamo. Jerangan kal·na sike kal·bo. Kal·na sikgipa gijakbade nimangmangiba raibo. Ian 12-ko ra·e nibomo. Ia. Da·ode ianiko kal·engon badiako kal·batna nanggna. Ian 09, 90-ko hit ka·e nitaibomo. 09, 90-ko hit ka·e nitaibo. Da·ode iko ultatamo, 12-ko ultatgenchim ong·ode ian 21 ga·akenga. Da·ode ia 76-ko ultatgenchim ong·ode 67 dake kal·e nibo. Da·ode 90-ko ultatgenchim ong·ode ian 09 dakeba kal·ate nitaibomo. Da·ode ianiko badiako hit ong·e nikbatengana. Ia 09, 90-ko hit ong·e niktaienga angade an·tangdemo. Namkale nikenga. Da·oba na·songni jumango ba na·songni target-o meli nikjagenchim ong·ode na·songko nike aganatna sikenga. Ia normal-nikoba kal·ataibo ian 76, 67 aro 12, 21-koba ra·ate nitaibomo. Dikimina iarangsan da·alni video-de. Nisoenggipa sakantiko saksike nianina pilakkon mitela, pilaknan bye bye. Dikimina knal ian jerangan contact ka·na sikenga, 12 bajio morning-o hisapenina, da·alba ian morning-ni gita kal·amo. Dikimina iarangsan da·alni video-de.